le UPC Notice India Puitling Sunday School zirlai kan zirle dona voina hian zirlai somli le pakhatna kan zir dona kumina hian korin shilfiana kan zir meka ti chuan voina kan zirlai thu pui tur hi Poland korin ko rana vei ti ni a Bible chuan korin thon ni na bung som pani chang som pakhat atanga chang som ni le pakhat inkar thu ani dona ni kan zirlai thu pui ang hian Paul hian korin ko ran ho hi a vei em a ko ran na mai na wangin a soi ngai lo le a soi du lo thlengin a soi pha a tin ko ran ho te ti hau tak adu lo zia le ko ran ho te ta na chuan in man ral vek po poia ti lo zia thu te a soya tin pathian rong a bol na kha ti salama hlok pui adu lo thu a soi boka chu tiang anga ti sa a hlok pui tum anga mi nan ngai po chu Paul hian adu lovani korin thon ni na bung som pani chang som pakhat atanga som pathuma chuan ti hian kan hmu a kalo a ta ni hi nangnin a lo theilowa min siamani kei chu nangma ni min choi moi tur kan yasin engma ni ma suila engkonga po tir ko lian ber te chu katluk lo silo tir ko ni chin chia na te chu chelna tin reng nein chin chia na te thil mak te thil ti theina te in zinga ti ani tak tak kha engkonga nge ni ko randang te aya noi zo ka siamai nom na chu keima nge hian ka ti hau tak lo chu konga khan ani ngal lo chuan chumi diklo na chuan min ngai dam ro u tia tir ko Paul hian ama chanchin a soi ta chiam mai hi a in thiam lo le a chanchin le a rong bol dan chu korin ko ran ho te kha hre chiang tu le a soi tu tur ber an ni lain an ni khan chung a rong bol dan le a chanchin te soi an hek chuan tir ko lian dang te thu soi tel zomin chu mi te lam chu an lo on le zo ka chung tir ko lian in ti ho te chu tir ko dik tak an ni lo thu le engkonga ma tluk lova a in rin lo thu Paul hian a soya tir ko lian in ti ho te hian Paul hi tir ko dik tak ani le ni lo chin chiana engma a om lo ti te in an soi thina chu Paul hian changin korin khuwa ronga bol lai khan chin chiana te thil mak le thil ti theina an zinga a thlen zia chu a hretu le a hmutu ko ran ho an ni thu a soi ani engkonga nge ni ko ran dang te aya nuai zo ka siamai nom na chu ti hi mizo study Bible a chuan engkonga nge ko ran dang ti aya ka ngai nep chu tina da a he zo na tang hian ko ran chunga tang le ama tu te tangin Paul hian korin ko ran ho kha ko ran dang aya zuk da niam le zuk ngai nep zok anga soi thin an om ti alanga chulaya chon Paul chuan ko ran dang aya korin ko ran ho te angai nep lo zia thu aron soya an hne na tanga tran puina alak sak lo awanga chung ril ru chu pu an ni ngot lo chuan ko ran dang te aya ngai nepa ko ran dang te aya dan hoi nung zo ka an ngai na chan tur oma kha Paul hian a hre thei lo ani chang som pali tanga som pangana chuan ngai te u hei hi in hne na local tura ka in pe voi thumna turani tin ka ti hau tak lo wang cheu in ta chu zong kan si lova nangma ani ani ka zon zok cheu ni faten nu le pa te tan an khol khom tur ani lova nu le paten fate tan an khol khom sak zok tur ani si a tin ke zong in tharau tan lom min ka mangra langa in mangral vekin ka om bokang a chuang aliama ka mangai chewa wang khan kein mangai na tlem zok ka don pha ani mo atia Poland korin khuwa kal tura a in pe voi thumna hian an hne na kal huna an ma ni ti hau taklo atum thu soinon le a tir ko lian in ti ten an zir tir naman an lak sak thinang te kha Paul hian lak ve atum lo reng renga lak sak an hekin ko ran ho te chu pathian thu le tharawa te rinna te mason se ti hi Paul hian adu zok a nu le paten ti salama fa te tan khol khom na chang an thriangin tharau lam thilpo khol khom sakhi an batlatani tin Paul hian a soibokani chang som paru ka tanga som pariat na chuan
amai ro chu ke chuan ka ti hau tak lo cheu ni ta sela nima sela mi vervek reng reng lo ni in ngam thlem na in kaman cheu lo ni in ne na ka tir te zinga khan to emotal mangin ka hlok pha cheu em ni ti ta chu ka fuya arwalin unau pa chu ka tirani ti ta chuan hlok pha na reng reng anei cheu em ni ril rum hun khat pu leng dun kan ni lovem ni niak thum hun chia leng dun kan ni lom ni atia Jerusalem ko ran ho mi thiang lim te tran pui na tholom khon tura ti ta le unau dang korin khuwa tir chung changa ama beitu te ama er tu ten tholom te chu ti ching pena ei ruwa an pu le zelawangin chumi chana turata na chuan pol hianin hi helai thu hi aziak ania an zinga rong a bol lai po ati hau tak lo zia le hetiang konga mi du am ani lo zia ron soi chuak le in debde taka dot manga sumle pai la a tholom khon tur te mi te tir thin tu ani lo zia thu pol hian aron soya chutiang anga tholom khon tura amitir te hne na tanga diklo taka sum alolak an ria chuan soise adua tin amitir titale a thian te ngei po in khang an sum khon chua an ti ching penani ti chiang takan riani chuan soiturin pol hian a phut bok ani tholom khon tura amitir te hi mirin omle ming thathiau ko ran ho te poina an rin em an rin om zia po fia dol tak an ni thu te tin tholom khon tura an fim khur thu te dem an hlo lo na na lalpa le mi hring ngaya thil moi an zon thin thu te pol hian a soi bok ani chang som pakwana chuan in hne na kan thiam thu soya min lo ngai reng ani oma Krista chuan pathian mit mo ani thu kan soi ni nima sela du tak te u engkim hinang ma ni siam that na turin ani atia khang an thiam zia thu te sumle pai diklo taka lak lu na konga an filim thu te an soi khan an thiam thu soi satlia mi ten an lo ngai ani oma chuta chuan pola chuan mi hring mit mua thiam chan tum maya khang thiam thu soi khani lovin lalpa mit mua po diklo na reng reng kan nei lovani engkima kan thiang limani ti in ko ran ho te kha avasil ani chang som ni tanga chang som ni le pakhata chuan kalau kalhuna engemoti in ka du anga karon mu lo chewa keipo in duangin min mu lo da ang ti le engemoti in haw na te i chik na te thin ur na te in khin na te in rel na te se thulak te in ngai hlut lutuk na te buai na te alo om da ang ti le kalau kalhunin ka pathianin in zinga miti mol phole pekin tun malama thil ti swal tu te zinga thil bol lo ti te in ngai te hur te chinga sim si lo mitam tak te chu ka tra da ange ti ka hlawasin atia pole hian korin atlole hunatan hian thil hlau lok pathum aneya chung te chu pakhana chuan ko ran ho te chu atum mangina mulowanga ko ran ho te point an tum lo angin ama chu an lo muang ti alawani lim takain mu tum kha an lo in siam thalo chuan an rinain an chunga akhong don chi a lim lo takin nuam ti lo takin an in mu angai don awangin pole hian ko ran ho te chu lo in siam tha a an om dan thalo te lo sim turin adu mani tin panina chuan in haw na te i sik na te thin ur na te in khin na te in elrel na te se thulak te in ngai hlut lutuk na te buai na te lo om da ang ti kha pol hian alawa mi hring om khom na chuan heng ang zong hi om thin ani a tun lai thleng po hian hetiang thil hi ko san ti nok le ti buai tu an la ni rengani heng te hi korin ko ran ti buai tu pon ni a chu wangin heng laka hian lo filim vek se ti hi pol hian adu ani tin pathum na chuan mi om thadu lo le in tha da ho te atra da ang ti alaw ani pol hian atlo huna hian tun ma thil ti swal tu te zinga thil bol lo ti in ngai le hur chinga sim si lo an lo oma atu mangan mu lo chuan pathian ma a lo chamai ngain za awanga mol pho taka tra kha ahlawani mi then kha chuan hetiang hi lo om ta se
bol hian ko rana ta an no chuak hial tura ngai na an nei an ringani ole kha zong kha kan zir lai ania kan zir chua te kan chiarange pakhana chuan ko ran ho te hi enjoy moi ton tur kan ni tin pahina chuan zir tir na diklo ngai tha hian ko rana har sat na lian zo a thlen thei thin pathumna chuan rong bol na hian huai takle tlom taka hun a thin ani palina chuan ti salam thil mai ni lovin tharau lam thil hi kan fanau te ta na kan khol khom sak apoimo ani tin pangana chuan midik le rinom te chu an huai sen thin ani atiani voinia kan zir lai kan zir zong zong te rin na konga puitlin na na le kan nun min siam thatu ta na lalpan kan zata na mal min som sakro se amen.